corazón henchido de dolor y de despecho, huyo buscando venganza. Huyo de un amo protego que como a bestia me trata, que la compasión, el fiero, la castiga como un crimen, el malvado, el avariento. Y huyo también de un amor insensato que en mi pecho infundió la hermosa Sara, de virtud dulce embeleso. Pobre Sara, tú, la hija de mi amo el posadero, pudiste también amar a este esclavo, a este siervo que del aire que respira no puede decirse dueño. Oh, ¿qué buscabas en mí mostrándome tanto afecto, cuando tu amor será siempre para mí un mar de tormento? Con las bandas de hombres libres que el país van recorriendo voy a unirme, por no ser ya más esclavo. Más fiero, helado quiere que sea. Oh Sara, tu esclavo eterno, pues las cadenas del amor ya jamás romperlas puedo. Que escuchen, que estoy oyendo. Me voy a ocultar, de nadie quiere ser visto. Vamos. Venga. ¡Viva el alcalde Borrego! ¡Viva! ¡Viva el alcalde más lindo! ¡Viva! Que por Dios se ha guardado él y todo su ganado. ¡La vara del Borrego! Sí, pastores, soy alcalde y ejecutor de la ley. Y si alguno falta al rey, no será mi empleo en balde. Para obrar con equidad, debéis antes escuchar, Primero yo debo hablar, pues que soy autoridad. más respetar como Yo no tengo más respetos que al César y a sus decretos. La justicia no transige. Ah, me gustas por lo cortés y veo en ti un partidario. Pues te tomas interés, te nombro mi secretario. Sé que eres cabezudo, buen chico que es un portento, a la par que es muy agudo tu clarísimo talento. De don Bato la elección quiero que sea respetada, pues por su ilustración le nombro mi camarada. Es sabio, bueno, formal, no quiero más alabarme, ni bestia ni racional, ni nadie debe burlarme, porque entonces mi furor me quitará la templanza, ya que el osado infractor perseguirá mi venganza. Proveeré vuestro erario de tesoros nunca vistos. He dicho, ya estamos listos. viva el alcalde y su secretario. ¡Viva! Gracias, pastores queridos, mas cuidado en faltar que no se hayan de trocar estos vivas de géneros. Quiero estar solo con Bato. A ver, ¿cómo me obedecéis? Mando que pronto os larguéis, que al que no quiera lo mato. Pues bien, señor secretario, ahora que estamos solitos, pues debe ser un modelo de equidad y de justicia, mirad los escritos quiero que nos dejó el otro alcalde. Está bien, dámelos presto. Mira, aquí los traigo revueltos. Sea cualquiera el primero. Pues doy principio por esto. Esta es una justa estancia suscrita por todo el pueblo contra los muchos ladrones que incestan montes y cerros y de continuo nos roban las ovejas y corderos. Basta, basta, más no digas. Y yo pondré a este mal remedio. Y verán que si el alcalde es manso como un borrego para la gente de bien, será todo un león tremendo contra cuantos malandrines turben la paz de los pueblos. Oh, por vida de mis ovejas, morirán todos. ¡De bien! Pero vamos, Bato, venga otro. A ver qué saldrá de nuevo. Vamos, ¿qué es lo que dice? Dice... Bueno, dice y nada más. Octavo, angosto, César. César, César. Dios, me voy a quedar cesante al principio de empleo.
Pero hombre, ¿qué nos sigues? ¿Y a qué cesar no me has hecho? ¿Quieres que solo un alcalde te haga rey del imperio? Pero vamos, sigue, que ya el señor rey algo me dice de bueno. Como esto, nos explicaba al César. ¡Qué buen secretario tengo! Dice Quirinio, ¡O Cerezo! El nombre poco me importa. ¿Qué es lo que dice? Renco, ¿qué es lo que dice? ¡Adelante! Aquí sí que lo entiendo. Se irán a empotrar a todos. ¡Otra! Y sigue luego dejando algunos palotes con multas, azotes y arresto. ¿A empotrar? ¿Azotes? ¿Multas? Vaya, sí que estamos frescos, nos quieren martirizar. ¿Qué ofensa al rey hemos hecho? Solo son raíces negras, lo demás, letras no veo. Y sin estar bien enterado, ¿cómo diante yo contesto? Esto es muy fácil. Dame la pluma y tintero, hago 4 garabatos y los echamos al correo. Y cuando allí bien escriben, bien también escribiremos. Para mí será una meta. Al contrario, haciendo esto, nos tendrán por unos ciegos de que es más verdaderos, pues que los sabios escriben que nadie sabe entender. Ah, no. Bueno, mira que no vas bien. Mira que el caso es muy serio. ¡No! ¡Ay! ¿Qué queréis, señor? Mira si puedes ver esto, que estoy que no sé qué. Dejad y escuchad atento. En nombre de Octavio Augusto, César del Romano Imperio, queriendo saber los súbditos que eligen él, numen excelso yo, Quirino, su teniente de Alasia en todos sus reinos, mando que en el justo plazo de 3 meses contaderos de esta fecha y sin faltar, tanto nobles como siervos se irán a empadronar todos a la ciudad que es asiento y cabeza de sus tribus. Y al que falte este decreto será al punto castigado con multa, azotes y arresto. Cúmplase la voluntad del Señor del mundo. ¡Trueno! Es copia del Real Edicto que allá en la plaza. ¡Ah! La letra del borrico, las tripas te hubiera revuelto. Muchas gracias, mi buen Sof. Puedes irte con respeto. En quien manda según ley la persona de Diosdeo, aunque sea un hombre hongo. Si no porque el comedero heredara mi partido me despidiera con duelo, ¿cómo leer no supiste? Como que está anocheciendo y hace tanto frío y la vista se me acorta si la cierro. Ahora bien, tú, escribano, toma pluma, papel y tintero que al César voy a escribir. ¿A César? ¡Qué atrevimiento! ¿No reparas que este dicto es injusto y mal dispuesto? Sí. Pon aquí, punto de mosca. ¿Qué quieres decir con esto? ¿No sabes lo que hace una mosca en todo lo blanco y neto? Ah, sí. Ya está. Yo, don alcalde Borrego. Ego. A ti, Octavo Augusto, digo que muchos de los que cobran tu sueldo sufren porque no trabajan. Ajá. Mándalos a cada pueblo y que allí a la gente empadronen. Ole. Y así curarán del tedio que les causa el no hacer nada. Anda. Y las gentes que están lejos del lugar de que descienden Y en se ahorrarán un paseo que nunca podrán hacer porque no tienen dinero. Ego. Y habrás de cobrar la multa
sacudiendo su pellejo. ¡Pellejo! Que por dañar solo sirve que Cirinio, Círico o Ciruelo no entiende de gobernar como yo, tu compañero. Pero, hombre, ¿por qué no escribes si hasta fuera de tiempo? No está aún finido el plazo y algo sacaré de bueno. Además, el César verá mi clarísimo talento. ¡Ja! Si ante yo hubiese sido alcalde, ¡cuánto bien se hubiera hecho! Mas, como firmo yo esta carta? Con un garabato negro. Los sabios con garabatos sus firmas siempre escribieron. Hablas bien, no hay como vato para salir de apuros luego. Don alcalde Borrego, el conducimos este hombre nos ha inspirado recelo que se ocultaba de nosotros. Dime, ¿por qué te ocultabas? Por nada. ¡Ja! Gran tunantuelo. Muchos ladrones nos roban cada día algún cordero. Sin duda que tú serás algún malvado de aquellos. De ladrón nunca lo he sido, mas tal vez lo seré presto. Vaya, ¿qué osas decir? Eso sí que no lo entiendo. Explícate y di verdad. Si queréis, os lo diré. Mas estad un poco atentos. Bueno. Soy Miguel, el esclavo de Isaac, el gran mesonero, que a extramuros de Belén vive de codicia lleno. Ya sabéis que la ciudad rebosa de forasteros que vienen a empadronarse cumpliendo el real decreto. Entre tanta muchedumbre se encuentran dos nazarenos, sin hallar en parte alguna ni el más triste alojamiento. Son una mujer y un hombre. Él tiene, cual Galileo, la barba en forma de horquilla y partido su cabello. La mujer anda montada con gracia sobre el jumento. Su traje es muy sencillo, más agraciada en extremo. La pobre está muy cansada, mas a pesar del adverso que aquí helado se le muestra, tiene el semblante risueño. Y ella consuela a su esposo, que está en gran desasosiego porque no encuentra posada en parte alguna del pueblo. Si vierais, buenos pastores, el rostro sublime y bello de aquella santa mujer, es un hermoso lucero, más radiante que la aurora, más hermoso que el sol cuando resplandece en el terso azul del cielo. Sus ojos me inspiraban un tan profundo respeto que por Dios a la tomara si no hubiese Dios en el cielo. Bien se conoce, ascendientes suyos fueron. Pobre gente. Yo quisiera en mi casita cogerlos. Y siendo noble y hermosa, ¿no ha encontrado alojamiento? Porque es pobre. La pobreza en este mundo malvado deslustra las cualidades más sublimes. Si por cierto, hasta sus mismos parientes hospedarles no quisieron. ¿Y quiénes son sus parientes? Isaac, mi amo, es uno de ellos. Tal vez serán José, el buen carpintero de Nazaret, y María, que por casarse en el templo una vara floreció. Sí, son buenos sujetos. Yo no los tengo tratados, mas por ella fui al templo por si florecía mi vara. Y floreció, sí, a un reniego, una enorme calabaza. Los cielos no lo entendieron, mas si ella conmigo se casa de don alcalde Borrego, fuera toda una alcaldesa. Muchos nobles allí fueron para casarse con ella. Más calazón tremendo también ellos se llevaron. Y pudiéndose rica, es pobre. Y que no tiene remedio. Pero veamos, esclavo, sigue, a ver cómo parará tu cuento. Como os dije, ni sus parientes hospedarles no quisieron. Con mi peculio pagando, yo bien quería acogerlos en la posada. Mas mi amo les ha dicho, Galileos, marchad pronto de mi casa, o si no, os suelto los perros. Como los pobres no gastan, él querrá los aposentos para los ricachos que lanzan a raudales el dinero. Por estos los quiso, sí. Después que muchos de nuestros dijo contra aquellos pobres, cogióme por el pescuezo y amarrándome en un potro y atormentándome un fiero, dijo que me guardase bien a no acoger por dioseros otra vez. El vil infame. El malvado y avariento. Por compasivo, por querer ser uno bueno tener que ser castigado, esto sufrirlo no puedo. Con el puñal en el cinto, me voy lleno de despecho con las bandas de hombres libres a hacer guerra al extranjero.
Y ya que en este mundo malvado solo se atiende al dinero, tengo valor. O la muerte, o ser rico pronto espero. Vaya, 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 cuál se explica el hipócrita embustero. Dicen que me han castigado por compasivo y por bueno. Vosotros, la gente llana, si queréis, podéis creerlo, no pongo en ello reparo. Mas yo, don alcalde Borrego, por el bien común mirando, no debo chuparme el dedo. Si acaso me han castigado, pastores, todos sabedlo, es porque le estima Sara, la hija del posadero. El tuno, más de una vez me ha hecho rabiar de celos. A mí, que con Sara en breve casarme espero. Sí, no riáis, no, por Sara tanto frecuento la posada. Y este avechucho me estorba cuando requiebro. Ella a él mira a este tuno con sus lindos ojuelos, y ella a él, y él a ella, y los dos ríen. Y yo hago el papel de relo. Sí que andáis con mucha prisa. Un mes habrá o menos que murió la vuestra esposa y andabais con galanteos. ¿No pensáis que Sara es joven y que vos ya sois muy viejo? No me vengas con sermones. Por eso es lo que yo pienso. Como el tiempo va pasando, hay que aprovechar el tiempo. Antes, mi difunta esposa siempre me estaba riendo y a veces hasta me daba garrotazo, limpio y seco. Ahora que ella está muerta, venga la gran en su pelo, quiero casarme con una que me requiere en extremo. ¿Cómo que sois tan hermoso? Pero estoy yo bien compuesto. ¿Quién más gallardo que yo? Yo aquí mando a obedecer. Queréis tratar a este hombre presto. Por desertor, por ladrón y por rival de Borrego. Poco a poco. Yo aquí mando obedecer. ¿Por qué? Porque la voz tanto puede trastornaros el cerebro. Porque el amor es... ¿Qué? Ya os lo diré en este cuento. Amor con los amantes es brigonzuelo, es sabroso al principio como a borrego, mas poquito a poco con rabietas de celos los vuelven locos. ¡Bravo! ¡Bien, Paco! Bien, si yo canto que es un portento. Por el pienso mi jumento como tú canta también. ¿Queréis atarme a este hombre? No. ¿Queréis obedecerme? No. Entonces lo ataré yo. Haré un castigo que asombre. ¡Atrás! ¡Vaya! Sí que va en serio. Aquí yo soy el alcalde y no he de serlo en balde. Pero alcalde sin criterio. Criterio yo no tener. Esto sí que es bueno cuando estoy de celos. Esto es cuestión de mujer. Oh, por Dios, pastores, no me obliguéis a verter sangre, no excitéis en mi furores. Bien dicho, razón tenéis. Hoy de mi vara reniego si no hay por qué enfadarse. No hay por qué matarse el cabrón. ¿Por sabes la tremolina? Hombre, sí que tonto eres cuando a todas las mujeres un defecto contamina. Vaya borrego, rechaza de tu pecho tu amor a Sara, o si no el hombro prepara por segunda calabaza. Yo que conozco mujeres y soy desapasionado, sin hacer ningún pecado de esos caracteres. Por lo general, celosas. Necias, feas, muchas de ellas. Otras parecen estrellas, más también son valiosas. Otras hablan sin parar de continuo noche y día. Muchas son una sangría porque quieren matar. Hay otras impertinentes, las más sucias y enojosas, que por muy pequeñas cosas te arrancan quijada y dienta. Puede alguna buena ser, pero siempre el defectillo, como en el dedo o el anillo, lleva siempre la mujer. De aquí se sigue que el hombre sin mujer puede quedar, porque muchos, no te asombres, se querrían descasar. Vale, te explicas, parciente. En concordia, pues quedamos. Uriel, hoy te invitamos a cenar. Acepto, pues. Así acabe la discordia y a cenar pues os tendremos. Y en tanto todos cantemos el canto de la concordia. ¡Viva
como que gimen los humanos. Mas otra mujer, el consuelo al mundo pronto dará. Ah, Miguel, siempre recuerdo aquel instante dichoso en que fui mensajero por Jehová destinado de la encarnación del Verbo. María, la Virgen pura, en un dulce arrobamiento estaba cuando entré dentro su mismo aposento. Yo, al ver tanta belleza, tanta majestad, de respeto inclinéme a su presencia. Saludéla muy atento, y del modo que ya sabes, le dije que el Padre Eterno la tomaba por su hija, que su Hijo, el Verbo excelso, la escogía por su madre, y con sublime himeneo, el Divino Espíritu Santo, fuego del amor inmenso, la tomaba por esposa. Oh, cuánta humildad, oh cielos. María, en vez de engreírse por verse del universo nombrada reina y señora, con humilde rendimiento, por esclava se confiesa, y como tal vez temiendo ver a Dios y morir, como Moisés y su pueblo, inclina su vista al suelo sin atreverse a mirarme. ¡Qué lección a los soberbios! Y ahora, Gabriel querido, la ves con su esposo tierno y con un asno y un buey en un establo deshecho. Allí habrá muy en breve el divino alumbramiento. Cuánta humildad y cuánta confundido yo me quedo. Yo debo aquí aguardar y poner en buen sendero a un alma extraviada por exceso de celo. Pero tú parte veloz, reúne del cielo inmenso las tropas angelicales y con divinos acentos, dulces himnos entonando, los más sublimes y bellos, entre inmensos resplandores, entre sublimes reflejos y entre hermosísimas nubes, del cielo iréis descendiendo. Estaréis cerca al pesebre cuando lleguéis en el suelo y daréis guardia de honor a nuestro gran Dios y dueño. Ya están todos prevenidos. Parto veloz, compañero. Pero antes, un abrazo dame, Miguel, placentero. Ellos todo amor y amistad. Yo rabia y rencor tremendo. Pues hoy es el gran día que entre la tierra y el cielo se van a firmar las paces. Los hombres, nuestros hermanos, reconquistarán el derecho de llegar al paraíso que allá en el Edén perdieron. Gloria a Dios en las alturas. Bendito sea el Eterno. ¿Qué oigo? ¡Oh, rabia! Los derechos que perdieron los hombres conquistarán. ¡Oh, furor! ¡No será esto! ¡Miguel! Fui tu compañero en la cumbre celestial. Hoy preparo placentero a tu valor bravo y fiero una tumba sepulcral. Cúmpleme ser adversario en nombre del infinito y frenar, Luzbel, maldito tu decir tan temerario. Un día en el alto cielo nos venciste en mal hora, mas no vencerás ahora. Esa muerte nuestro duelo. Fue rebelde contra Dios, el hombre no lo ha fatado. Fue nuestro crimen igual. Debe seguirnos en pos. Quedó el hombre arrepentido, tú conservas el rencor. Tú fuiste un seductor y el hombre fue seducido. Sin faltar a su justicia ha encontrado Dios el medio de dar al hombre remedio y castigar la malicia. El rey del mundo, el blasón nunca perderá. ¡Altaneros! Vencerán nuestros aceros, pues no basta la razón. Propio es de instinto feroz apelar a fuerza bruta. Lucifer, no más disputa. Infames, ¿quién como ¡Oh, ¡Llevo de hinojos! ¡El nombre de Dios te humilla! ¡Un rey tomar la rodilla! ¡Un rey cárcel de hinojos! Yo veo a Miguel triunfante, pisando mi cetro altivo. ¡Miro mi reino cautivo!